قصّي يوسف. هذا كتاب يوسف عليه السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. Әлхәмду шөкөр вә дан булһын Аллаға, мәңге йәшәй торган Зөләл Җәләлгә. Бөтә йыһанда тиңдәш юк ул Хоҙайға. Уны баҡый һәм бөйөк тип белдек инде. Унан аҙаҡ Алла дуҫы Мөхәммәткә, пәйғәмбәрҙәр араһындағы Әхмәткә, ике йәйә араһы ҡалған Әхмәткә маҡтау, данлау яуып торһон даим инде. Унан ололайыҡ мәғәрә эйәһен. Тау эсендә лә туҡтатманы һөйөүен. Дуҫлыҡҡа әҙер торҙо, тыйҙы асыуын. Тоғролоғо әллә кемдән артыҡ инде. Унан аҙаҡ Хаттаб улы Ғүмәр тыуҙы. Ғаләмдә ғәҙеллеге менән мәшһүр булды. 100,000 ирҙән изгелекте артыҡ ҡылды. 4400 мәсетте һалдырған инде. Унан да һуң шаһит булған изге Ғосман. Сифаттарын төшөндөргән изге Ҡөрьән. Алла уға оло диҡҡәтен ныҡ бүлгән. Ҡөрьәндең йыйылмаһын төҙөгән инде. Унан инде ғәскәр башы Батыр Ғәли. 100,000-дәргә етә имеш уның ғәскәре. Мәшһүрлектә сағыштырғыһыҙ Зөлкәфәре. Ғәлиҙән дә батырыраҡ юҡтыр инде. Уның күңелендә йөрөй ике егет. Дин юлында йөрөгәндер үҙе кеүек. Хәсән менән Хөсәйендер, ике шаһит. Йәшле йәннәт эйәһе булдылар инде. Унан тағы ла ихтияр ирәндәргә, хаҡ һөйгәне Мостафаны күргәндәргә, һис кәм түгел 33,000 ярандарға, һәммәһен дә өлгө итеп беләм инде. Унан ары бөтә тоғро хәлифтәргә, уҡымышлы, эшен дауам итеүселәргә, дингә ышанған изгеләргә, әүлиәләргә, барыһы менән Алла риза булһын инде. Унан күренде бер ир, ғилем шишмәһе, зиннәтләнде уның менән ислам дине. Ап-асыҡ белерһегеҙ һеҙ ҙә уны, Сабит улы Ноғман тип әйтерҙәр инде. Унан аҙаҡ дин сәрүәре имамдарға, иман нигеҙе, ислам нуры булғандарға, хаҡ оло рәхмәтен белдерә уларға. Әллә күпме афариндар яуһын инде. Алла мөрхәмәтенә һыйынмайыммы? Ярлыҡауҙарына өмөт итмәйемме? Унан әллә ярҙамдар ҙа көтмәйемме? Моратҡа еткереү уға еңел инде. Мин бер зәғиф, һиңә һыйынырмын, Мәүләм. Тәүфиҡҡа ла өйрәнермен һинән, Аллам. Күңелде балҡытып ебәр, оло эйәм. Фәһем менән зирәклелек биргел инде. Ярҙам итсе, үтенәмен, мин зәғиф ҡол. Һин етәксе тотҡондарға иң тоғро юл. Тәүфиҡ бирәмен тиһәң, ҡөҙрәтең ҡыл. Бәндәләргә юл башлаусы булғыл инде. Мин зәғифте хикмәткә табан йүнәлдер. Өгөт-нәсихәт өйрәнмәгә илһамландыр. Күкрәгемдә морат шәме һин тоҡандыр. Хәтеремде нурың менән яҡтырт инде. Күңелемә ғәм вә фәһем һыуы һин бир. Камиллығың менән хикмәт ҡеүәһен бир. Тағы миңә илһам, тәүфиҡ ҡеүәһе бир. Ҡөҙрәтең бар, ни теләһәң булыр инде. Хәтеремдән хата, арыуҙарҙы юйғыл. Күңелемә рәхәт орлоҡтарын һалғыл. Мин меҫкенгә тәүфиҡ ҡапҡаларын асҡыл. Аҡылым саф, телем татлы ҡылғыл инде. Хикмәткә төшөнөргә бир һин ҡеүәт. Ҡол хәтерен байыталыр аҡыл, һиммәт. Йософ Сәүтсе әхүәлдәрен бел тиҙерәк. Аҡылым пак,
телем асык кылгыл имди. Йосуфтың ниндәй хәлдәр үткәргәнен, кардәштәре Йосуфка ни күрһәткәндәрен, Мысырда батша булып көн иткәнен, назым менән әйтәйем, тыңла имде. Йыһанға килде ниһәят Йосуф нәби, атаһы Хаҡтың һөйгәне Яҡуп нәби, дәдәһе Исхаҡ сәүче, дин табибы, Алла дуҫы Ибраһимдың улы имде. Бынан ары хикмәттәргә күсмәксемен. Гөл һәм райхан, ынйы мәрйен сисмәксемен. Йософ сәүченең хәлдәрен асмаҡсымын. Мөъминдәргә файҙалылыр, тыңла имде. Ҡиссаларҙан хикмәтлерәк вә күрклерәк, тыңлағанда ла ҡолаҡҡа ятышлыраҡ, китаптарҙың барыһынан мәшһүрерәк, ошо ҡисса икәнлеге мәғлүм имде. Йософтың төш күргәне, атаһының юрағаны, ағаларының илағаны. Ғәзиз Йософ тамам 11 йәштә ине. Яҡуп сәүче итәгендә йоҡлар ине. Йоҡлағанда ғәжәйеп бер төш күрҙе лә, мәғәнәһен атаһынан һорар имде. Нурлы ҡояш, тулған ай һәм 11 йондоҙ сәждә ҡылдылар төшөмдә миңә төп-төҙ. Төшөмдә шулай күрҙем, һис бер ялғанһыҙ. Йә, атайым, төшөмдө һин юра имде. Төшөмдөң мәғәнәһен аңлат имде. Һуңынан ни булырын да белгерт имде. Төшөмә дөрөҫ аңлатма биргел имде. Алда ниндәй изгелек бар, белдер имде. Мәшһүр бер риүәйәттер ул Жаббарҙан, бер Йәһүҙә бар ине, аты Бостан. Һораны ул Йәһүҙә Хаҡ Рәсүлдән. Дөрөҫ яуап, асыҡ һүҙен көтөр имде. Йә, Мөхәммәт, ошондай төш Йософ күрҙе. Ай, ҡояш, 11 йондоҙ сәждә ҡылды. Йондоҙҙарҙың исемдәре ни белдерә? Һәр береһен дә яҡшылап аңлат инде. Ысынлап та, һин Хаҡ Рәсүл булһаң әгәр, мөғжизәт көсөнә таянһаң әгәр, 11 йондоҙ атамаһын белһәң әгәр, шикһеҙ пәйғәмбәрлек һиңә, тиер имде. Унан һуң Мөхәммәт оҙаҡ уйға ҡалды. Һәм Ябраил хәҙрәт тә шунда уҡ килде. Етеү менән үҙе башлап сәләм бирҙе. Йондоҙ атамаларын аңлатыр имде. Мөхәммәт әйтер: Йәһүҙә, атың Бостан, әйтермен һиңә ошондай һүҙ аман. Инанып, булырһыңмы һин мосолман? Йәһүдлектән биҙеп, ошоно тыңла имде. Бар йәһүдтәр ошо һүҙгә ризалашты. Мөхәммәт ул йондоҙҙарҙың серен асты. Йәһүҙә быны ишетеп бик яратты. Матур тел, аныҡ иман килтерер имде. Рәсүл әйтер: тәүге йондоҙ Жәрйән булды. Икенсеһенең исеме Тариҡ ине. Өсөнсөһөнөң исеме Бирйән ине. Дүртенсеһенең исеме Һуфтар ине. Бишенсе йондоҙ исеме Кабәс ине. Алтынсыһыныҡы инде Сабит ине. Етенсе йондоҙҙоң аты Ғомот ине. Һигеҙенсеһе юл төшөп ҡалған. Туғыҙынсыһыныҡы Ҡылыҡ ине. 10-нсы йондоҙҙоҡо Жарих ине. 11-нсе йондоҙ Фәрғ атала ине. Һәммәһенә асыҡ бәйән ҡылды имде. Унан Яҡуп Йософтың төшөн юраны. Бәхетле бөтөр тип эштең аҙағы. Мәүләнең тейер мотлаҡ һиңә ярҙамы, ҡәҙер-хөрмәт вә бөйөклөк килер имде. Өмөттәр бар, Мәүлә һиңә бирер мөлкәт, өҫтәүенә насип итер бик күп ниғмәт. Ҡәрҙәштәрең дә күрһәтер һиңә хөрмәт, 11-е лә һиңә хеҙмәт итер имде. Бар ғаләмдә һинең исемең мәшһүр булыр.
Мәшрик, мәғриб ололары һине белер. Ҡиәмәткә ҡәҙәр исемең мәңге ҡалыр. Хәлил ҙәбех дәүләте күренер инде. Пәйғәмбәрлек рисаләте аласаҡһың, һәм мәмләкәт эйәһе лә буласаҡһың. Рәхәт тормош, һөйөнөскә сумасаҡһың. Донъя, әхирәт дәүләте күренер инде. Әй уғланым, инанғыл, ышан һин миңә. Төшөңдә солтанатлыҡ күренгән һиңә. Шөкөр ҡыл, рәхмәттәр уҡы Мәүләңә. Хоҙай һиңә яҡшылыҡтар ҡыла инде. Вәләкин, аманат әйтәйемсе, улан, был төшөңдө һис бер кемгә һөйләп ҡуйма. Башҡалар һиңә кенә тотмаһын, һаҡлан, әҙәмигә шайтан дошман булыр инде. Күрербеҙ, ошолар раҫ вә мәғлүм булһа, ҡәрҙәштәрең төшөңдөң асылын белһә, юрағандар өсөн улар һиңә асыу йыйһа, тәү баштан уҡ беҙгә михнәт була инде. Эй уғылым, мин бәндәңә һин инанғыл, һүҙҙәремде башҡаларға белдермәгел. Был төшөңдө һис бер кемгә лә әйтмәгел. Ошбу серҙе Хоҙай белһә, еткән инде. Бар ине Яҡуптың бер үгәй ҡыҙы. Ул ишетте, тыңлап тороп ошо һүҙҙе. Ошаҡсынан һаҡлай күрһен Хоҙай беҙҙе. Барыһын ҡәрҙәштәренә һөйләр инде. Ҡәрҙәшегеҙ Йософ бөгөн бер төш күрмеш. 11 йондоҙ, ай, көн уға сәждә ҡылмыш. Атайығыҙ төшөн изгегә юрамыш. Мин ишеттем, изгелеккә юрар инде. Быны ишеткәс, ҡәрҙәштәрен борсоу баҫты. Көнсөлөгө, асыуҙары баштан ашты. Һәммәһенең күңеленә ҡайғы ятты. Бергәләшеп яуыз ниәт ҡорҙо инде. Әгәр ҙә төш еренә етер булһа, Йософ әгәр оло батша булыр булһа, һәммәбеҙ ҙә уға хеҙмәт итер булһаҡ, бөтәбеҙгә ниндәй ғәрлек булыр инде. Йософты эргәбеҙгә саҡырайыҡ, ниндәйерәк төш икән, һорашайыҡ. Уға ҡаршы берәй сараһын табайыҡ. Был хәбәрҙең раҫлығын беләйек инде. Алдарына Йософты килтерҙеләр, унаулашып, илашып ултырҙылар, түбәнселек менән генә үтенделәр. Ни төш күрҙең? Беҙгә лә белдер инде. Йософ төшөн ҡәрҙәштәренә һөйләмәҫ. Ата һүҙен боҙорға ул һис тә ҡыймаҫ. Ялғанды әйтергә бер ҙә теле бармаҫ. Сараһыҙҙан ни эшләргә белмәҫ инде. 10 ҡәрҙәшенең барыһы ла үрә торҙо. Нисек тә әйттерергә икешәрләп барҙы. Сер белергә тырыштылар, бик ялбарып. Һәр береһе түбәнлеккә төшөр инде. Күргән төшөңдө һин беҙҙән һис йәшермә. Шикләнеп һәм ғәжәпләнеп һин ҡарама. Эй ҡәрҙәшем, беҙҙе һин дошман күрмә. Төшөң нисек юралды? Һөйлә инде. Туғандары хәтерен Йософ һаҡланы, өндәшмәне, ни тиергә һүҙ тапманы. Тоғро ине, алдарға теле барманы. Сараһыҙҙан барыһын һөйләне инде. Тыңлағас, баяғылай ҡыланманылар. Йософҡа хәҙер ышаныс һалманылар. Йософ төшөнә лә ышанманылар. Хәҡиҡәт түгел был, тиерҙәр инде. Әйҙә, барып атабыҙға баш орайыҡ. Йософты атабыҙҙан һорап алайыҡ. Алып китеп берәй төрлө эш ҡылайыҡ. Үлтерәйек йә йыраҡҡа олаҡтырайыҡ. Атабыҙ уны беҙҙән дә артыҡ һөйә. Уның йөҙөн күрмәһә лә янып көйә. Мираҫ инселәһә, уға беҙҙән артыҡ бирә. Уны ысынлап, нығыраҡ һөйә инде. Килделәр, вәсәләм хөрмәт күрһәттеләр, асыҡ сырай менән яғымлы өндәштеләр, Йософ тураһында оҙаҡ һөйләштеләр. Беҙҙең менән барһын тип һорарҙар инде. Эйе,
Йосоп беҙҙең менән бергә барһын. Уй ҡатында беҙҙең менән бергә йөрөһөн. Фәһеме артһын, күңелдәре күтәрелһен. Кискелеккә хеҙмәтеңә ҡайтыр инде. Төрлө ерҙәр, ағыр һыуҙар, барыһын күрһен. Сәхрәләрҙә төрлө гөлдән сәскә тирһен. Күргәндәрен килеп тасуирлап бирһен. Һеҙ тыңлағыҙ, ул һөйләһен, тиҙәр инде. Яҡуп быны ишеткәс, бик һағышланды. Бәлә килгәндәй ҡайғырҙы, бәғере янды. Кәнде бер төш күргәйне, хәтере ҡабынды. Йософто ебәрергә һис ризалыҡ бирмәҫ инде. Яҡуп әйтте: «Төнә бер төш күргәйнем. Төшөмдә, имеш, 11 бәрәс көтә инем. Һаҡлай алманым. Береһен шунда юғалттым. Ҡулымдан бүреләр алып китер инде». Улар әйтте: «Йософты беҙ ныҡ һаҡларбыҙ. Ҡәрҙәшебеҙҙе ҡорт ауыҙына бирмәбеҙ. Ғаләм ҡорттарын ҡырырбыҙ, үлтерербеҙ. Валлаһи, Йософ өсөн», тиерҙәр инде. Яҡуп әйтер: «Уйлағанығыҙса эш сыҡмаҫ. Йософым һеҙҙең менән бара алмаҫ. Үҙемдең дә был эшкә күңелем ятмаҫ. Йософһыҙ йәнем һис тынғы тапмаҫ инде». Ахырҙа улар Йософто ҡоторттолар. «Атабыҙҙан ризалыҡ ал», тип әйттеләр. «Беҙҙең менән тамашаға сыҡ», тинеләр. Гөлгә ҡунып, ҡоштар унда һайрар инде. Йософ әйтте: «Риза булһаң, рөхсәт бирһәң, ағаларым менән бергә ҡырҙа йөрөһәм, йөрөгән урындарын күҙҙәрем күрһә, кис етеүгә хеҙмәтеңә ҡайтам инде». Исраил Йософҡа һис тә ризалашмаҫ. Аҙға ғына унһыҙ ҡалыуҙы башына алмаҫ. Ә улының күңеле ҡупҡан, һис тынмаҫ, муйынына һарылып ялбарыр инде. Ҡаза килһә, күҙеңде ул һуҡырайтыр. Ҡаза килһә, мөмкинлектәр ҡулдан китер. Илаһиҙың хөкөмө булһа, сараһыҙ итер. Һис шикһеҙ, шулай килеп сығыр инде. Зарлы Яҡуп сараһыҙҙан риза булды. Уландарынан да ныҡлы вәғәҙә алды. Йософто ебәрергә ул ҡарар ҡылды. Иртәгеһен һеҙҙең менән барыр инде. Әйтер: «Иртәгә һеҙ уны алырһығыҙ, икешәрләп нәүбәтләшеп күтәрерһегеҙ, ҡәҙер-хөрмәт күрһәтеп йөрөтөрһөгөҙ, нәфсе пак, күңеле шат булһын инде». Исраилдың ҡарарына һөйөнөштөләр. Икәү йыйылышып һөйләштеләр. «Йософто үлтерербеҙ», тип антлаштылар. «Бәләһенән ҡотолорбоҙ», тиҙәр инде. Һуңынан атабыҙға йүгерербеҙ, илашып, ах-вах килеп өҙгөләнербеҙ. «Йософто ҡорт ашаны», тип әйтербеҙ. Атабыҙҙан арттырып иларбыҙ инде. Унан һуңыраҡ хатабыҙҙы беҙ танырбыҙ. Тәүбә ҡылып, гонаһыбыҙҙан арынырбыҙ. Бер туҡтауһыҙ хаҡҡа доғалар ҡылырбыҙ. Тәүбәбеҙҙе Хоҙай ҡабул итер инде». Ул төн үтте. Иртәгеһе килеп етте. Әҙерләнеп, 10 ҡарындаш ваҡыт көттө. Йософто һорап, өҙмәйенсә өмөттө, Исраилға сәләм бирҙе, барыһы инде. Быларҙы күреп, Яҡуп ризалыҡ бирҙе. Үҙе иһә илай-илай үрә торҙо. Үҙ ҡулы менән Йософтоң башын йыуҙы. Тарай-тарай оҙон сәсен үрер инде. Аш ейҙерҙе, ҡулы менән һыу эсерҙе, өҫтәренә төрлө тун кейҙерҙе, тундарын юфар менән сыландырҙы, күҙҙәренә уның хөрмәт артыр инде. Ибраһимдың сәлләһен башына һалды, Исмәғил ҡәмәрен биленә алды, Исхаҡ аусы кәрзиненә аҙыҡ һалды, бардуғына эсер һыуында ҡойор инде. Күндерҙе Йософто ла ул үбә-ҡоса.
Тапшырҙы һәр береһенә устан-усҡа: «Иртә ҡайтығыҙ, бөтәгеҙ ошбу кистә!» Ах, ул кис ҡасан етер, тиер инде. Аманат, Йософто яҡшы һаҡлағыҙ һеҙ, нәүбәтләшеп икешәрләп күтәрегеҙ, һәммәгеҙ ҙә изге тәрбиә күрһәтегеҙ. Ошолайтып быларҙы күндерер инде. Бәс, Яҡуп юлға ҡарап ултырып ҡалды. Йософто күтәреп улар юлдан барҙы. Барыһы ла һөйөнөшөп атлай бирҙе. Динә меҫкен илай-илай йүгерер инде. Яҡуп әйтер: «Йә, ҡыҙым, ҡайҙа бараһың? Ни сәбәптән илай-илай эйәрәһең? Ҡабаланып та Йософҡа етә алмаҫһың. Ҡәрҙәштәре тамашаға илтер инде». Динә меҫкен төңөлмәне, етте ҡыуып. Етеү менән Йософ ҡулын тотто ныҡлап. «Йософом, кире ҡайт!» — ти ялбарып. Ҡәрҙәштәре йәне көйөп бошонор инде. Ялбарыр зарлы Динә, кире дүнмәҫ. Ағалары бошоноуын да һис күрмәҫ. Йософ ҡулын ныҡлап тотоп, һис ебәрмәҫ. «Йә, Йософом, төңөл!» — тип илаулар инде. Ағалары Йософто күтәрҙеләр. Бер ҡалҡыулыҡ арҡаһына ашырҙылар. Бахыр Яҡуп яңғыҙ ҡалып зарлы илар. Динә өйгә һыҡтай-һыҡтай ҡайтыр инде. Динә әйтер: «Мин дә йоҡлап ята инем. Төш аралаш ҡапыл илап килеп торҙом. Эй, атайым, төшөмдә 10 ҡорт күрҙем. Алдыбыҙҙа Йософто ҡабырҙар инде». Быны ишетеп, Яҡуп та өнһөҙ ҡалды. Ҡайғы уттары бәғеренә тоҡанды. Йәнә бөтә күңелен бошоноу алды. Икәүләшеп, үкенеп иларҙар инде. Улар Йософто түбә аша ашырҙылар. Шунда инде этеп ергә төшөрҙөләр. Аҙыҡтарын эткә биреп ейҙерҙеләр. Бардуғынан эсер һыуын түгер инде. Зарлы Йософ унан ары йәйәү барҙы. Ҡәрҙәштәренең яуыз уйын белеп алды. Уның күңелендә шөбһәләр яралды. Икеләнеп, үҙ хәлдәрен һорар инде. Йософ әйтер: «Ҡәрҙәштәрем, өмәттәрем, ник былай ҡыланаһығыҙ, ағаларым? Ниңә һеҙ өндәшмәйһегеҙ, ғәзиздәрем? Мин һуң һеҙгә ни ҡылдым?» — тиер инде. Улар әйтер: «Һин бер ялған төш күргәнһең. Төшөң менән беҙҙән һөйкөмлө булғанһың. Атабыҙҙан ул төшөңдө юратҡанһың. Бөгөн бына шуның язаһын ал инде». Зарлы Йософ илап: «Мин арыным», — тине. «Һыуһыҙлыҡтан тамам йонсоу алды мине. Аяҡтарым ауырта, талдылар», — тине. Ҡәрҙәштәре һис кенә баҡмаҫ инде. «Бөгөн файҙа ҡылдырмаҫлыҡ төш күргәнһең. Атабыҙҙан төшөңдө юраттырғанһың. Үҙең генә беҙҙән һөйкөмлө булғанһың. Бына шуның мәкере тейҙе инде. Шәмғунға һыйынһа инде, кире ҡағыр». Рауил тотоп төртөп йыҡты, сәсен тартып. Башҡалары яуызланып унан артыҡ, ҡыуа-ҡыуа төрлөсә туҡмар инде. Рауил сәсенә йәбешеп ергә һөйрәр. «Килтерегеҙ Йософто, үлтерең», тиер. Йәнә әйтер: «Йәлләмәйек, бөтөрәйек», тиер. Икәүләшеп туҡтамай һуғырҙар инде. Шул сәғәттә килеп етте ләғин Иблис, өҫтәп тағы хөсөт ҡыла яуыз Иблис. 10 ҡәрҙәштең йәнен ҡылды артыҡ хәсис. Һәммәһен дә боҙоҡ юлға тартыр инде. Был ялғансы уғлансыҡты үлтерегеҙ. Ошбу ялған төш тәғбирен бөтөрөгөҙ. Алдашыуҙың язаһын белдерегеҙ». Иблис һаман ҡотҡоһон һалыр инде. Уны ишетеп, былар тамам ярһыны. Асыуҙарын сәсә Йософҡа барыһы.
Эш нисек бөтөрөн Йосуф тоҫмалланы. Татлы йәндән инде өмөт китер инде. Йосуф әйтер, яуыз ниәт ҡылдығыҙмы? Ләғин шайтан һүҙенә ойоноғоҙмо? Минең ғәзиз йәнемдән туйҙығыҙмы? Ҡәрҙәшлекте оноттоғоҙмо инде? Боҙоҡ уйҙы еренә еткерерһегеҙ. Тулған айҙай нурлы йөҙөм һулытырһығыҙ. Атабыҙға был әхүәлде белдерерһегеҙ. Һораһа, яуап бирергә кәрәк инде. Исраилды ҡалдырырһығыҙ мәхрүм итеп. Хөсөт менән ағыуларһығыҙ бәғерен өтөп. Ҡурҡмайһығыҙмы, ҡәрҙәштәр, ул бөйөктән? Бындай хәлде һис кенә хуп күрмәҫ инде. Хәлем насар, тәнем яна, зарлы күңелем. Ниңә төштөм был михнәткә мин, бер мәзлүм? Эй, Дәриға, атам Яҡуп ҡалды мәхрүм. Аҙаҡтан мине ҡайҙа күрер инде? Үҙем Ситдиҡ, атам Яҡуп, бабам Исхаҡ, 10 ҡәрҙәшем яфаһынан ҡалдым мин саҡ. Боҙоҡ уйҙарына тура килдем бит тап. Бөтәһендә лә яуыз ниәт инде. Быны ишетеп, Шәмғун тамам асыуланды. Бысаҡ тартып, Йософҡа табан ташланды. Бысаҡ менән үлтермәккә ул ынтылды. Уны күреп, Йософ кет-кет көлөр инде. Шәмғун әйтер, әйт, Йософ, ниҙән көлдөң? Үткер бысаҡ күреүгә әллә шат булдың? Әле генә хәсрәтләнеп илай инең? Көлөүеңдең сәбәбе ни? Аңлат инде. Йософ әйтер, ҡәрҙәштәрем, эйе, көлдөм. Өйҙә элек яуыз эшкә ниәт ҡылдым. Әле бына шул эшемдән кире дүндем. Ҡәрҙәштәрем, ҡасан ҡабыр икән инде? Әйттем, 10 оранлы ҡәрҙәштәрем, 10 шәриф вә 10 зариф серҙәштәрем, минең ғәйрәтле арыҫландарым. Былар менән ниндәй дошман йотор инде? Аһ, иң ҡаты дошман миңә һеҙ булдығыҙ. Нахаҡ бәлә, ауыр яра һеҙ һалдығыҙ. Йәнәһе, ауыр хатамды белдегеҙ. Был ғибрәтте аңларға кәрәк инде. Бына хәҙер ул яҙығым булды асыҡ. Бөтә тәнем өҙгөләнә, рәнйеүем ҡаты. Изгеләргә ошондай эш түгел лайыҡ. Яманлыҡты эшләмәһәң һәйбәт инде. Әгәр барығыҙ ҙа мәслихәт күрһә, мин үлеп, моратығыҙ еренә етһә, минең тағы 100 000 йәнем булһа, бөтәһен дә һеҙгә фиҙа ҡылам инде. Быны ишетеп, Йәһүҙәнең йәше тамды. Аяу уты ҡайнаны, бәғере янды. Яуыз эштән тәүбә ҡылып, кире дүнде. Үлтермәйек Йософто, тиер инде. Ҡәрендәшлек шәфҡәтен ул күрһәтте. Йософтоң үрелеп ҡулынан тотто. Һыйындырып итәктәре менән япты. Ҡәрҙәштәре яфаһынан ҡаплар инде. Зарлы Йософ Йәһүҙәнән шәфҡәт күрҙе. Халиҡ шулай Йософҡа ярҙам бирҙе. 9 ҡәрҙәше Йософто яман күрҙе. Йәһүҙә менән дәғүәләшеп торор инде. Йәһүҙә әйтер, эшегеҙ дөрөҫ булмаҫ. Ҡәрҙәш ҡәрҙәште бер ваҡытта үлтермәҫ. Ундай эшкә Тәңренән рәхмәт булмаҫ. Иң яҡшыһы тәүбә ҡылып төңөлөү инде. Тәңренән ҡурҡайыҡ, яуыз ғәмәл ҡылмайыҡ, әхирәттә гонаһлы булып ҡалмайыҡ, ожмах биреп, тамуҡты һатып алмайыҡ, тамуҡ эстәренә мәңгегә төшмәйек инде. Ошбу эште, ай ҡәрҙәштәр, һеҙ ҡылһағыҙ, атағыҙға һөйләшкәнсә аңлатһағыҙ, Мәүлә рәхмәтенән айырылаһығыҙ. Яман уйҙан төңөлөү яҡшы булыр инде. Быларҙың оло бабаһы данлы Хәлил. Уттарға атты уны Нәмрүт яһим. Ут эсендә лә һаҡланы уны йәлил. Хәлил өсөн утты баҡса ҡылды инде.
Унан аҙаҡ хәбәр ебәрҙе изге Йәлил. Ибраһимға Йәлил әйтер: «Йә, Хәлил, минең өсөн яратҡан улыңды ҡорбан ҡыл, һөйөклө Исмәғилеңде», тиер инде. Бәс, бысаҡ Исмәғилде һис киҫмәне. Хәлилгә лә ут яҡын да килмәгәйне. Яҡуп Тәңрегә һис бер гонаһ алманы. Һеҙ ҙә шулай Тәңренән ҡурҡығыҙ инде. Йәһүҙә һүҙҙәрен улар ишетмәҫтәр. Өҙгөләнеп тәүбәгә һис тә килмәҫтәр. Әхирәт ғазабынан да ҡурҡмаҫтар. Һәммәһе Йософҡа асыу тотор инде. Йәһүҙәнең имде дарманы ҡалманы. Өгөтләп тә бер ҙә булдыра алманы. Ҡулдарынан Йософто ала алманы. Аптыранып, ни эшләргә лә белмәҫ инде. Әйтер: «Үлтермәгеҙ, йәлләгеҙ» тип, «Ҡәрҙәшегеҙ ҡанын ҡоймағыҙ» тип, «Һис булмаһа бер ҡойоға ташлағыҙ» тип, йә үлер, йә йыраҡҡа китер инде. Был фекер уларға бик оҡшап төштө. Ошо тәҡдимгә улар тиҙ килеште. Бөтәһе бер-береһенә ҡарашты. Меҫкен Йософ һаман да инәлер инде.